IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indauluan na Governor Cecilia Araneta Marcos, City of Batac Mayor Mark Christian Chua, kan City Vice Mayor Albert Chua, ti pan nakalukata ti Sangkabatacan Expo, kas Paset iti may kasangapulukot siyam at Charter Day ti nasao a Ciudad. Babaan iti rayto nga aktibidad na itandudo na iti agduduma a lokal a produkto, food wenno non-food item, culture exhibit, food fair, kanti kulinaria cooking competition. Naikanpay gundaway dagiti bisita mangipada sa ti panagsagana karay ti nakadawyan a delicacy kas kuma iti dudol, lubi-lubi, miki ken empanada. Mainaig iti raytoy maragsakan ni Governor Araneta Marcos adagiti MSMEs wenno wabasit a negosyante ket makita a pumug progreso dagitoy. May salaang daytoy nga pamanekneg kinuna ti gobernadora no apay agtultuloy ti panagduras sa ti syudad ti Batac. This morning, as we were gathering to come in here, I could sense the pride that Mayor Marty and Vice Mayor Albert, as they showed, brag on our MSMEs that are doing their representation out there, because they are really good. Napamili tuloy ako. But really, I could see na talagang a lot of them are also leveling up. So talagang this is really something. Kabayatan na, nagyaman ni Mayor Chua karay ti Batakenyo iti sakripisyo ken kontribusyon nga inpaay ken agtultuloy nga ipapaayda iti syudad. Inbatad na, dakkel ti papel da iti komunidad isut gapuna a napintas ken progresibo iti nasao a syudad. All the Bataqueños, amin-amin, no? Matanda, bata, babae, lalaki. Thank you for your contribution to our community. Maraming salamat po. Lalong-lalo na sa medyo mas mga nakakatanda, sa mga seniors natin, maraming salamat po sa inambag ninyo, sa sakripisyo ninyo, sa ginawa niyong tulong dito sa syudad natin. Dahil po sa inyo, kaya maganda, progresibo, at maayos ang syudad natin. Iti sa Balya Bangira narway pa nga aktibidad iti agur-uray, iti sumarsar nga aldawa kas paseta, iti selebrasyon, iti syudad, iti may kasangapulukot siyam at Charter Day daytoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.